Ua kuv twb tsis lawj kiag tas tsev lub no zoo li zoo. Ua, hais tiag tiag li kuv no. Kuv hais tiag tiag li. Tiag li kuv no. Txaus ntshai tiag li. Tsis dua dig. Hais tiag kuv no. Ib pab pom nkawd laib pob ntswg puas tau yog. Kuv lub pom niag no tej vau npau taws. Txhua ncauj coob coob ces yus ho tsis lawj thiab os. Ua hais tiag tiag tau koj tuaj Nam Kawj Haus. Puas tau koj tuaj Nam Kawj Haus. Nws qab plab dawb li hab saud. Ua nam poob nam koj. Tej kawg no ob tug no. Ua tus kuv tshee tshee. Yus tam dhia los pem no tsis loj lauj. Ub, txhua nyuj ze ke no tsam sib phoom yus ho phoom yus yuav zam tsev twm thiab. Ua, kuv no hais tiag, ua, kuv nram li. Ib yam nkaus ntag. Ua yog, ntsis liag yaj yaj lauj. Ib tug tuaj tod. Ua zuj, nguy hiểm lo. Tsam deb tuaj npuj yus thiab os. Tuaj tid kom los tus no. Ua yog. saum roob lauj. Nce puas chaw siab no. Pob zeb tawg tawg yog. Heev li no no. Tom twb txawv. Ua cas txawv luaj li lawm. Ua yog heev tiag tiag li pem no. Nce saum pob zeb rau tsis lawj. Nyob pem toj haj lawj maim. Ua. Ua, koj cia kom muaj koj ntag. Ua, tsis li phem rau los. Cia kom muaj hov ntag.